Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Йе нӕниздзинады аххосӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн ӕфсӕддон парадмӕ сӕ бон кӕцы ветерантӕ не суыдзӕн ӕрбацӕуын, уыдонӕн Уӕлахизы парадтӕ уагъд ӕрцыдысты сӕ хӕдзӕртты цур. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд дыууӕ ветеранӕн. Уыдон ма президент схорзӕхджын кодта майдантӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта ӕмӕ фарастӕм майы Уӕлахизы парадмӕ йӕ бон ацӕуын кӕмӕн нӕ бауыдзӕн, уыдонӕн уагъд ӕрцыдысты сӕрмагонд парадтӕ. Фыццаг парад уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Кудухты Ефросиня Арсены чызджы хӕдзары размӕ. Цытджын парады хайад райстой тырысахӕссӕг къордтӕ, хъахъхъӕнынады ӕфсӕддонтӕ, мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къордтӕ ӕмӕ хӕстон техникӕ. Парад иста президент Бибылты Анатолий. Кудухты Ефросинья Арсены чызг ӕмӕ ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕн бӕрӕгбонон арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Наши отцы, деды, прадеды сделали все для того, чтобы в мире фашизма не было. Именно они сделали все, чтобы победа пришла в каждый дом. Хотя эта победа досталась ценой многочисленных, многомиллионных жизней молодых ребят. Именно пример мужества, героизма способствовала в дальнейшем и отстаиванию нашей республики, Республики Южная Осетия, от уже неофашизма, грузинского фашизма. Именно пример мужества и отваги наших дедов вдохновляло молодых ребят, которые стали на защиту своей Родины. Уверен, что каждый из нас всегда будет чтить память тех, которые принесли нам победу. И уважение к живым нашим ветеранам всегда будет на высочайшем уровне. Кудухты Ефросинья стыр хайбавӕрд бахаста Уӕлахизы хъуыддагмӕ. Райгуырд 1996 азы. Хӕрзӕвзонгӕй ацыд хӕстмӕ. Уӕлахизы фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Германыл фӕуӕлахизы ӕмӕ Жуковы майдантӕй. Афтӕ ма Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕсазы сыххӕсты цытӕн майданӕй дӕр. Абон уый бузныджы ныхӕстӕ дзургӕ ӕмбӕлд парады цӕуджытыл Ирыстоны фӕсивӕдӕн та загъта сабырдзинад, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ хӕст макуал феной. Никуы федтон ахӕм парадтӕ. Дӕ сӕрӕн бирӕ адӕмы зӕрдӕ цӕй барухс кодтай. Хуыцау дын дӕ зӕрдӕ рухс Сау Парадон дӕлхӕйттӕ цытджын маршӕй рацыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Тедеты Николай Григорийы фырты хӕдзары рӕзты дӕр. Тедеты Николай Григорийы фырт хӕцыд фӕндзай-ӕртыккӕгӕм ӕфсады сконды. Хорзӕхджын ӕрцыд Германыл фӕуӕлахизы ӕмӕ Советон ӕфсад ӕмӕ флоты сырӕзтыл 30 азы сӕххӕст майдантӕй. Бибылты Анатолий барамындмӕ гӕсгӕ ветеран хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕс азы сӕххӕст майданӕй дӕр. Ветеранӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Именно вы являетесь примером для нас мужества, отваги, патриотизма. Именно вы являетесь для нас примером и являлись примером для молодых ребят, которые отстаивали независимость Республики Южная Осетия. Каждый из нас будет гордиться вашим подвигом. Каждый из нас будет делать все для того, чтобы не опозорить и не подвести память о наших ветеранах. Каждый из нас будет стараться делать все для того, чтобы вы гордились своими потомками. Уверен, что стоящие в строю солдаты, сержанты, прапорщики, офицеры, генералы будут все делать для того, чтобы знамя победы нести высоко, достойно и с честью. Президент ма банысан кодта Тедеты Никъала, Къудухты Ефросиня ӕмӕ нӕ паддзахады иннӕ ветеранты хъӕбатырдзинад Ирыстоны адӕмӕй рох кӕй никуы уыдзӕн. Косты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Уый тыххӕй сӕхи сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕнынц республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Абон парады хайадисджытӕн арӕзт ӕрцыд генералон репетици. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы фарастӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Уымӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Уыдонӕн абон уагъд ӕрцыд генералон репетици. Потом прохождение и идет уже и техника. Репетицитӕ раздӕр уагъд цыдысты уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы плацы. Цыппӕрӕм майы фӕстӕмӕ та уагъд цыдысты театралон фӕзуаты. Парадыл командӕ кӕндзӕн хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг, генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоров. Парад исдзӕн хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим. Товарищ министр обороны Республики Южная Осетия, войска Цхинвальского гарнизона для парада в ознаменовании 76-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построены. Командующий парадом гвардии генерал Федоров. Ӕдӕппӕтӕй ӕфсӕддон парады хайад райсдзысты хисӕрмагонд сконды 705 службӕгӕнӕджы ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйы фӕндзайиуӕджы бӕрц. Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ахуырады къабазы дӕргъвӕтин азты цӕсгомджынӕй чи фӕкуыста, уыдонӕй къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд куысты ветераны кадджын нӕмттӕ. Уый фӕдыл сын раарфӕ кодтой Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивджытӕ. Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ ахуырады къабазы къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд куысты ветераны кадджын нӕмттӕ. Уыдон сӕ царды снывонд кодтой сӕ куыстӕн. Бирӕтӕ дзы ныр 40 азӕй фылдӕр егъау хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы ахуырады размӕцыдмӕ. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Дмитрий йӕ раныхасы банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у, горӕты администрацийы ахуырады управленийы бирӕ азты цӕсгомджынӕй чи кусы, уыдонӕн ахӕм хорзӕхтӕ кӕй радтой, уый. За многолетнюю плодотворную трудовую деятельность присвоить почетное звание ветеран труда Республики Южная Осетия Багаевой Татьяне Варденовне, Засеевой Розе Чичикоевне, Леди Сафроновне, Ахуырады къабазы кусджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Лолаты Жанна дӕр. Уый банысан кодта республикӕйӕн аккаг ӕмбӕстӕгтӕ схъомыл кӕныны хъуыддаг баст кӕй у ахуырады къабазы кусджыты цӕсгомджын куыстыл. Учитывая, сколько лет вы отдали администрации города, вы на самом деле для нас дорогие. Я понимаю, что вы работали в администрации в самые тяжелые времена, когда не было света, когда был холод, голод. И это очень ценно. И сегодня мы вас за это хотим поблагодарить еще раз. И я вас поздравляю, что и администрация, и государство оценили ваш труд. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд хъазты программӕ. Бӕрӕг цыд космосы историйы тыххӕй скъоладзауты зонындзинӕдтӕ. Мадзалы хайад райстой 40 скъоладзауӕй фылдӕр. Хъазты домӕнтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ равдыстаиккой сӕ зонындзинӕдтӕ космосы истори ӕмӕ космонавты тыххӕй ӕмӕ ма сӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ахуырдзаутӕн ахӕм ахуырадон ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ фӕуадзынц арӕх, фӕлӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн ахӕм хъӕзтытӕ ауагътой фыццаг хатт. Мадзалы хайадисджытӕ сӕ тренертимӕ иумӕ хъуамӕ рахызтаиккой ацы этапыл. Восемь этапов, где ребята играют, веселятся, в то же время показывают свои знания про космос. Мы максимально постарались дать им больше информации о космонавтах, о наших планетах. В то же время интересным является то, что если участвуют три класса, допустим, седьмых класса, то они играют не класс против класса. Путем жеребьевки мы выбрали шесть команд. Это ребята из разных классов. Ребята получают звездочки как поощрение. Такая форма работы известна и знакома дворцу давно. Но чаще всего мы ее проводили у себя на своей территории. Она была разная каждый раз по тематике, но суть игры одна и та же. Это разные этапы. И чаще всего мы с такой игровой программой выезжали в сельские школы. Хъӕзтыты хайад райстой ӕхсӕз командӕйы. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи девиз. Скъоладзаутӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад, физикон ӕмӕ интеллектуалон цӕттӕдзинадӕй дарддӕр ма сӕ арӕхстдзинад. Цӕттӕдзинад хъуамӕ фенын кодтаиккой ныв кӕнын ӕмӕ музыкӕйӕ дӕр. Разные эстафеты, это, допустим, эстафета викторина, где ребята выбирают сами вопросы, отвечают на вопросы, показывают свои знания про космос. Есть музыкальный этап. Здесь ребята дают возможность понять, что когда космонавты бывают в космосе, они очень сильно скучают по родной земле и часто напевают какие-то мелодии. И здесь с помощью шумовых оркестров ребята с помощью педагога нашего уже организовывают какое-то музыкальное сопровождение песни. Очень много физических нагрузок, они тоже показывают, как космос, это космонавты как проходят и центрифугу, и всевозможные физические испытания. Очень нравится мне самой этап, где ребята показывают свои знания про звездные фильмы. Очень интересным, познавательным является этап, где ребята собирают разные созвездия. Ну, в общем-то, 7 класс, и, конечно, знания у них не очень глубокие. Поверхностно они, конечно, что-то знают, но мы, предоставляя информацию, рассчитываем на то, что потом мы сможем провести, продолжение у игры будет. Мы проведем викторину, и уже ребята смогут показать, запомнили они то, что мы им здесь рассказывали, о чем мы с ними говорили. Ложки в руки, так, туки-туки, тук, поиграйте от меня, не отставайте, тук, тук, ну-ка вместе, тук, тук, эту песню, тук, тук, посмелее, тук, тук, веселее. Раз, два, two. Хъазты хайадисджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мадзал. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй ахӕм хъӕзтытӕ арӕхдӕр уагъд цӕуой се скъолайы. Тынг дзӕбӕх мероприятие у, ма мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр ахӕм мероприятиетӕ уа. Мӕ сывӕллӕттӕ ма мӕ хуызон сывӕллӕттӕ хуыздӕр хайад исой, ноджы фылдӕр звездочкӕтӕ исой, мӕ хуыздӕр уа сӕ сӕ кругозор, сӕ космосы тыххӕй алцыдӕр зоной. Мӕ ма зӕрдӕм фӕсыди люк ӕмӕ музыкальный. Музыкальный хъуыди сӕгъдынтӕ ӕмӕ куы гӕххӕттын дыууӕ звездочка дӕттынч, люкы хъӕу тагъд лизы, уым дӕр дын дӕттынч звездочкатӕ. Хъазт сӕм цы тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта, уыдон фӕдыл йӕ хайадисджытӕ ныффысдзысты чысыл эссетӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны ахуыргӕнинӕгтӕн Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къухдариуӕгад бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Отаты Алена, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Знауыры районы цӕмӕй хуытӕниз мал фӕзына, уый тыххӕй уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы 2 азы бӕрц районы нал фӕзынд ацы инфекци. Знауыры районы хъӕуты дезинфекци кӕнынц, цӕмӕй хуыниз африкаг емынӕ районы мауал фӕзына. 2010 азы сӕрды республикӕйы цалдӕр районы фӕзынд африкаг емынӕ. Уыцы рӕстӕджы тынг апарахат Знауыры районы. Дезинфекцигонд ныридӕгӕн ӕрцыдысты Хъорнис, Цъорбис, Уахтъанайы ӕмӕ Терегоны хъӕуты цӕрджытӕй хуытӕ чи дары, уыдон хуыдӕттӕ. Фӕхъорми, природар фӕхъорми, тӕвдкӕнтӕ райдыдта къалис тедта уже более-менее агрессивный систе, машамай нистамо порхот кӕной тыххӕй сӕ хъуамӕ дезинфекция скӕнӕм. 2017 18 годы нӕ фӕзынди ЧС. Бирӕ хуы таджоморди нӕ къарой уынӕм. Бастер аха гороста машиналам графика 2 бони. Бастер аха гаражста. Дахима исмена опрыскиватель-та. О, ма кам истет кафазенона опасность ушови пегена хак сороста. Хустанами формалин нами хлор намис. Хъотайты Ӕхсар ма банысан кодта, 2 азы дӕргъы сӕм сӕ районы кӕй нӕ фӕзынд иу инфекци дӕр, ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕй фос чи дары, уыдонӕн проблемӕтӕ ма уа. Вакцинаци ма кӕнынц ставдкъах фосы дӕр алы низты ныхмӕ. Районы ветеринарон службӕйӕн дезинфекцигонд мадзӕлттӕ уадзынӕн ӕххуыс кӕны хъӕууон хӕдзарады министрад. Дезинфекци уагъд ӕрцӕудзӕн Дзау ӕмӕ Цхинвалы районты хъӕуты дӕр. Хъӕууон хӕдзарады ветеринари ӕмӕ фосдарды управленийы сӕргълӕууӕг Тедеты Ацӕмӕз бахатыд, фос куы фӕрынчын уой исты низӕй, уӕд сӕ хицӕуттӕ ӕвӕстиатӕй бахатой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг службӕтӕм, ӕмӕ уӕд рӕстӕгыл проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Хъӕууон хӕдзарад алы аз дӕр сын ис планы мидӕг, цӕмӕй дезинфекция кӕнӕм алы районы дӕр. Ӕххуыс кӕнӕм ветеринарный службӕтӕн, районы ветеринарный службӕтӕн, цӕмӕй сын сӕ къулгыцъы фӕрӕвӕгдӕр кӕнӕм, стырдӕр елпахатӕ къыхфӕтӕ чи сты, хуытӕ чи дардта в основном, уыдонӕн аразӕм дезинфекциятӕ. Стӕй уже дарддӕр сӕхӕдӕг исын къухӕй сӕ пырх кӕной аппараттӕ ӕмӕ уыдонӕй пырх кӕнджысты. Хъӕууон хӕдзарады министрадӕн ацы мадзӕлттӕ сты ӕрвылазон нывӕзтмӕ хаст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕуынц. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ та Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы ӕрӕвнӕлдта централон уӕнгтыл дидинтӕ ӕмӕ алыхуызон рӕсугъд къутӕртӕ садзынмӕ. Ныр дӕр та управленийы кусджытӕ сӕ мӕрайсомӕй рахизынц сӕ куыстмӕ. Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ нырмӕ дӕр архайынц Цхинвалы уынгты хуыз фӕаивдӕр кӕныныл. Централон уынгтыл парктӕ ӕмӕ скверты садзынц алыхуызон дидинтӕ, сусхъӕды талатӕ ӕмӕ декоративон къутӕрбӕлӕстӕ. Ӕмбӕлон огмар кодтой фӕлладуадзӕн бынӕтты цы бандӕттӕ ис, уыдонӕй ӕдзӕллаг уавӕрмӕ чи ӕрцыд, уыдон дӕр. Горӕты цъӕхдарӕнтӕ ӕркарстой кӕрдӕг дӕр. Уымӕй дарддӕр ма цъӕхдарӕнты управленийы кусджытӕ лыг кӕнынц, фӕлдӕхынӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕм бӕлӕстӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕлӕстӕ сты рынчын ӕмӕ цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы ралыг кӕнын. Сӕ бынаты та сын садзынц ӕндӕр мыггӕгты талатӕ. Лыг кӕнӕм ӕрмӕстдӕр низджын бӕлӕстӕ чи сты, ӕвзы бӕлӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ асфальт куы кодтой, уӕды рӕстӕджы зӕхх бирӕ кодтой под асфальт где-то 50-70 сантиметров. Мӕ корентӕ чи сты, бӕлӕсты корентӕ, уыдон, соответственно, лыг цыдысты. Мӕ тротуарырдыгӕй дӕр лыг цыдысты, мӕ фӕндагырдыгӕй дӕр, проезжая частырдыгӕй дӕр цыдысты лыг. Мӕ усы бӕлас уагъд кодта. Мӕ им парусность истеререн кокасам охтаварта усы бӕлӕсты уже сниженности. Во-первых, се уклони уже. Мӕ дымгӕ сӕ еттӕ ницы стыр парусность. Мӕ дымгӕ куы радымын байда дафӕлдахын байда. Мӕ памятӕгтӕ фӕлтмӕ расибашу кӕнын стыр движение. Мӕ искӕ машина куы рхауа, не дай бог машина, фӕлӕ адӕймагыл ӕрхауди кӕнын дӕр истатхон уже трагедия ядеш. Валахон эдилоди Октябрьский ингел случай 2 или 3 года назад. Бӕлас рафӕлдӕхти машинон тӕбӕгъ хорз димӕджы бынаты. Банысан ма кодтой, ахӕм куыстытӕ кӕй бакӕндзысты Цхинвалы иннӕ районты дӕр. Махӕн цы интерес, что мӕнӕ мах лишний куыст кӕнӕм, ракалай, бафснайӕ, зачем нам это надо? Мӕ кӕй ракалдам, уыдонӕн та сӕ бынмӕ сажӕм ӕндӕр талатӕ, на будущее, короче. Инджа ашы аз кӕй нӕ успевать кодтам, уыдон та фидӕнмӕ. Ашы аз ныссагътам дӕлӕ Сталины уынгыл, уӕлӕ площады, дӕлӕ еды схуыйны турбазӕйы. Муше успевать кодтам, мах дӕр хай сарызтам. Мах тырнӕм ӕумӕ сӕмӕй ма кӕнын машы марша. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Йӕ царды ахицӕн зындгонд политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Мамиты Инал. Инал Дмитрийы фырт уыд Уӕлдӕр Советы дыккӕгӕм ӕрсидты депутат, ӕртыккаг ӕмӕ ӕхсӕзӕм ӕрсидтыты парламенты сӕрдары хӕдивӕг. Мамиты Иналы хиуӕттӕн йӕ амӕлӕты охыл мӕсӕлӕй загъта президент Бибылты Анатоли. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хӕц райстой 16-азон кӕуыл цӕуы, ахӕм богалтӕ. Сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой 100 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон тох кодтой хорзӕхты дыууын комплектыл. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты размӕцыдмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй чемпионаты организатортӕ кады грамотатӕ схорзӕхджын кодтой Коцты Тамерланы. Спортивон хъӕбысхӕсты размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Дудайты Владимир. Кады грамотатӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Дриаты Суслан ӕмӕ Уалыты Владислав. Ерыстӕ ауадзыны рӕстӕджы организатортӕн кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Это плановое мероприятие, плановое первенство республики среди юношей, которое проводится ежегодно с целью формирования сборной команды среди этих возрастных категорий для дальнейшего участия уже на всероссийском уровне. Соревнования проходят также в плановом режиме, никаких неожиданностей у нас нету. Количество участников нас никогда не разочаровывает по вольной борьбе, так как это является одним из самых многочисленных видов спорта у нас в республике. Впервые у нас в первенстве республики принимают участие дети военнослужащих 4-й военной базы. Расширяется контингент борцовский. Иууыл тыхджындӕртӕ чидӕриддӕр нӕм исы хъӕбысы хӕссын кӕй фӕнды, уыдон иууылдӕр хӕссын чырын. Вот, ну, ковер, конечно, рымысыдысты, хӕссын сӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ тренировка залты кӕнӕм, фӕлӕ мӕн ахӕм соревнованиеты куы нӕ хӕссой, уӕд зын у тренировка кӕнын дӕр, куы нӕ зоной, например, тренертӕ дӕр дӕ ученик ошибка кӕм саразы, кӕм аразы, афтӕ нчондӕр йӕ зын, нчонтӕй дӕр уыныс дӕ ученикты ошибкатӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.